Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat yang tiang hormati, Bapak Ibu jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring bereok-reok syukur untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring bereok-reok ucapan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bereok-reok berselawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, leq malem niki Allah Subhanahu wa Ta'ala takdiran pelungguh tiang kumpul leq mushola dalem niki dalem rangke pembukaan kegiatan selakaran. Syukur pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq takdiran pelungguh tiang niki ati, angen, kekuatan, kemampuan, mele gaweq pegawean-pegawean solah maraq entan saq niki. Pegawean solah saq pelungguh tiang gaweq niki luar biase ruen bukti kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tiang niki. Sengaq ndeq mungkin pelungguh tiang yaq kumpul leq taoq saq niki, lamun ndeq tekican angen, tekican kekuatan, tekican kemampuan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie wah tande tetunah kangen niki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait ie wah yaq jari senu bekel pelungguh tiang, yaq oleq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie buq mele tekereng-kereng indeng leq diriq te. Berembe entat tetakdiran, berembe entat tepinaqan kelampan idup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tepinaqan kelampan idup isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, gaweq pegawean-pegawean saq solah, maka nikilah tande bahwa pelungguh tiang niki yaq tekican keselametan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, seuah pelungguh tiang niki bilin dunie niki. Nah, ie bu mele kuatan berindeng-indeng bae. Berembe entan tekican angen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe entan tekican pegawean isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu niki alhamdulillah, saq tekican tekumpul gaweq kesolahan niki, ie lebih bagus daripade pelungguh detian niki yaq bedoe bangket hektaran. Timaqne hektaran bangket pelungguh detian, belum tentu yaq tao selametan pelungguh detian, seuah pelungguh detian niki bilin dunie. Laguq lamun care saq maraq niki, saq kumpul tegaweq kesolahan maraq entan saq niki, nah, ie wah niki yaq jari bele bantel pelungguh detian niki. Ie jari langan pelungguh detian niki, yaq teselametan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus-menerus pelungguh detian niki bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba silaq tengiring beriuk-riuk berindang. Sai saq jari idepan pelungguh detian niki? Ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq saq teidepan, araq saq ngidepan. Saq ngidepan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq teidepan adalah pelungguh detian, saq teciptaan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanget isiq kecewe saq idepan pelungguh detian niki. Lamun yaq kadu idep niki, yaq gaweq pegawean-pegawean saq ndeq senengan isiq saq idepan pelungguh detian, isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie bu teperinget Nabi pelungguh detian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isiq malaekat Jibril, sekaligus jari perajahan tipaq pelungguh detian saq jari umat beliau. Ya Muhammad, ish ma syi'ta, fa innaka mayyitun. Wahai Muhammad, idep wah berembe saq entan mele idep. Ape saq mele gaweq, gaweq wah kadu idep ente. Laguq inget, suatu saat pasti entan yaq bilin dunie. Nah, niki jari peringetan tipaq pelungguh detian niki, bahwa napi pun saq pelungguh detian gaweq dalem idep pelungguh detian eleq dunie niki, pelungguh detian yaq tetanggung jawab oleh seuah pelungguh detian niki bilin dunie niki. Nah, ie beleq mangkin pelungguh detian niki berajah. Ndaq bae pelungguh detian niki yaq sampe jaoq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie bu temele letih ate, letih rase, letih kesadaran pelungguh detian niki. Adin terus-menerus inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aran jaq pelungguh detian niki berajah. Wah bau, wah ndeq, wah bau, wah ndeq. Laguq dendeq teputus harep. Terus pelungguh detian niki berajah. Inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq idepan pelungguh detian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican pelungguh detian penaoq adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican pelungguh detian kemeleq mele gaweq kesolahan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican pelungguh detian kekuatan, kemampuan, bu bau isiq tegaweq. Pegawean-pegawean solah maraq entan saq niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican pelungguh detian tao dedengah adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican pelungguh detian tao nyerioqan adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. saq ican pelungguh tetiang tao ngeraos pun adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq sulit eleq pelungguh tetiang niki saq sadar. Lamun tuaq sadar bahwa Allah saq jari ican teede, Allah saq jari ican tepenaoq, Allah jari ican tekemeleq gaweq saq solah-solah, Allah ican kekuatan kemampuan buq begawe isiq tegaweq saq solah-solah nike. Kemudian Allah ican tetao dedengah, Allah ican tetao nyerioq, Allah ican tetao ngeraos. Nah, bundeq tebeni kedue nike, yaq gaweq pegawean-pegawean saq ndeq demenan, saq ndeq senengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu tekedun gaweq pegawean-pegawean saq senengan, saq cemohan, saq demenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nikilah makne takwe secare hakikat. Ye makne takwe secare hakikat niki selalu sadar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ican pelungguh tetiang niki tao gaweq kesolahan-kesolahan, selalu sadar ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari tulung bantu pelungguh tetiang niki, buq bau isiq tejaoqang pegawean-pegawean saq ndeq kanggoan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu dengan sendiri, lamun waq Allah Subhanahu wa Ta'ala paran pelungguh tetiang niki bertakwe, yaq tetebeng langan sugul, langan segale macem kesulitan. "من يتق الله يجعل له مخرجا." Sai-sai saq tetu-tetu bertakwa. Lamun waq teparan bertakwa isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sendeq neman dateng kesulitan, musibah, masalah nike. Waq tepiaqan juluq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, langan yaq sugul eleq kesulitan-kesulitan nike. Lamun tetu-tetu teparan bertakwa isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Tetep yaq tebeng rezeki isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq langan saq ndeq uwah badeq-badeq, ndeq uwah sangke-sangke, ndeq uwah dayah-dayah. Ye langan dateng rezeki nike. Laguq syarat niki adeq tetu-tetu teparan bertakwe isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu intin langan takwe nike sadar Allah. Napi saq yaq tentang, napi saq yaq tegaweq kesolahan-kesolahan nike, encongan bentan sadar bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jari tulung, jari bantu, bu tetao gaweq pegawean-pegawean saq pelungguh tetiang gaweq nike. Nah, bu iye waq jari buaq nike. Dendeq gupuh-gupuh yaq pete mbe langan tiaq sugul langan kesulitan, mbe langan tiaq mauq rezeki, pastian diriq teparan bertakwa isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka idup pelungguh tetiang niki yaq tepemolah. Kemudian rezeki pelungguh tetiang niki yaq datengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui jalan, melalui langan saq ndeq uwah badeq-badeq, ndeq uwah sangke-sangke. Laguq intin pelungguh tetiang niki jari panjak saq teparan bertakwa isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu iye yaq tengiring letih terus niki. Sengaq lueq leq antare pelungguh tetiang, terutame pribadi tetiang, paran ke diriq ke bertakwa, laguq ternyate isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeq keman teparan bertakwa. Nah, ye buq teperinget leq dalem Al-Qur'an, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Wahai panjak-panjak saq beriman, pade bertakwa ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq tetu-tetu ntan pade bertakwa, Arti pun tesuruq tetu-tetu entan pade bertakwa, ie kelueqan eleq antare pelungguh dait tiang niki bertakwa raos doang. Unin ucapan doang kene bertakwa. Angkaq deme dedet masalah sekediq maraq longe kempanasan idap, buntu idap. Sengaq ite paran diriq doang bertakwa. Cobaq teparan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala bertakwa, yaj'al lahu makhraja. Rut tepian langan sugul isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala langan segale permasalahan-permasalahan idup atau kesulitan-kesulitan idup saq pelungguh dait tiang tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem idup saq bilang jelo niki. Nah, bu kemudian perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Dendeq teketan saq aran mati niki sengaq wajib tiaq dait. Sie-sie tiaq teketan saq wajib tiaq dait jaq. Cume tesuruq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala ndaq tebai yaq mati, lamun ndeqman dalem keadaan pasrah. Ie maknen, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Lamun ndeq dalem keadaan Islam, lamun ndeq dalem keadaan serah pasrah, lamun ndeq dalem keadaan pelungguh dait tiang niki tetu-tetu terasai sadari bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq jari tulung, jari bantu pelungguh dait tiang niki, bu tetao gaweq napi pun saq pelungguh dait tiang gaweq. Ndaq neman pegawean berat, neng kejep doang ndeq tetao lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beduk bekerem ndeq tetao lamun ndeq tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi langan tulung, napi langan bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetamaqan nyawe ojok dalem awak niki. Tao dalem kejep. Tao tebeduk, tao tebekerem. Wah, tedet dengan diaraq nyawe ndeq tao beduk. Kan ndeq tuah. "Wa nafakhtu fihi mir ruhi." Nah, ie perlu tiaq sadar, perlu tiaq inget, ie jalan tiaq jari panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tetu-tetu teparan bertakwa isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, adeq tetep rasai, tetep sadari, napi pun kesolahan-kesolahan saq pelungguh dait tiang gaweq, ndaq bai paran diriq tegaweq niki. Adeq teparan Allah jari tulung, Allah jari bantu, bu tetao gaweq pegawean-pegawean niki, bu silaq buktian bele muna maraq niki entan tiaq letih dalem idup saq bilang jelo. Nganjeng, ruku, i'tidal, sujud dalem solat pun pelungguh dait tiang tetulung, tebantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie bu bau isiq telaksana. Bu napi lagi pegawean-pegawean saq lenan. Bu mangkin niki kan nero musim ngerampet. Adeq tetao inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq saat pelungguh dait tiang saq begawean eleq bangket. Ati pelungguh dait tiang niki sadar bahwa saq ican pelungguh dait tiang tao begawean eleq bangket nike ndeq naraq lain adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Repot ime nae pelungguh dait tiang niki isiq pegawean-pegawean bangket niki. Laguq ati pelungguh dait tiang niki lomboq lurus ngecik inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Letih terus niki. Adeq niki saq terjadi lemaq eleq saat malaekat maut saq dateng cabut nyawe pelungguh dait tiang niki. Tesugulan nyawe langan dalem awak niki isiq malaekat maut, laguq ati pelungguh dait tiang niki ngecik berzikir, "Allah, Allah, Allah." Laguq ndeq tetao, yaq sekarat umaq selung-selung yaq zikir lamun ndeq letih neleq mangkin. Tsabbatakal-Lahu bil qauli tsabit. Napi saq tetepat, saq perajahan, saq letih temangkin niki. Ie yaq datengan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq eleq waktu saat pelungguh dait tiang saq sekarat. Angkaq sekali kapah saq bedoe-doe bangket, cobaq sugul jok bangket. Bu beselepot, bekelineng bangket te. Bu bayangang diriq sekarat. Tao ndeqne tulung siq bangket ni lemaq nime sekarat. Saq bedoe mobil montor, beselekor serioq be mobil montor. Tao ndeqne tulung lemaq siq mobil montor, waktu saq sekarat. Ternyate ndeq naraq yaq tao tulung pelungguh tiang niki. Angkaq waktu serioq bangket, inget ati ojok Allah. Allah, Allah, Allah. Serioq te montor, serioq te mobil, serioq senine, anak, bayi, pekarangan, apapun yaq serioq, araq sopoq jari ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu adin inget ojok saq ciptaan nike. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Selapuq saq jari ciptaan adalah Allah. Nah, bu inget isiq ati, napi pun yaq serioq, napi pun yaq tedengah. Sengaq Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq yaq jari selametan pelungguh tiang niki. Bahkan dalem idup pelungguh tiang leq dunie niki, lamun tejaoq langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, berembe pun ketenang, ketenang buaq are doang niki, ketenangan masakan bika. Ndeq napaq ketenangan saq abadi. Lamun tejaoq langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq enggaq-enggaq saq araq leq dalem Al-Qur'an saq jamin ketenangan saq tetu-tetu tenang jaq, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Hanya dengan berzikir, inget Allah, ati pelungguh tiang niki yaq tekican aman, yaq tekican tenang, yaq tekican nyaman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu sampunan tebai, yaq piaq jari tatkale saq aran perapet diriq ojok Allah nike, baik melalui sembahyang, baik melalui zikir, baik melalui selakar, baik melalui sedekah. Pelungguh tiang piaq tejari tatkale, tatkale ndeq repot jaq taek zikir, tatkale ndeq repot jaq taek selakar, tatkale ndeq repot jaq taek sembahyang. Ndaq piaq jari tatkale nike. Rian pegawean-pegawean saq lenan nike piaq jari tatkale maraq nike. Lamun tetu-tetu pelungguh tiang niki yakin bahwa pelungguh tiang niki pasti tiaq mati, bu dalem saq mati niki pelungguh tiang tetu-tetu tebutuh sangu bekel saq lueq. Leq dunie doang idup araq semendaq aneh tegupuh, semendaq-mendaq Bali lait, semendaq-mendaq Sumbawa, Malaysia, Saudi. Ampoq araq semendaq idup leq dunie ni. Kadang dime tuaq kuer-kuer, mboq tompokan, mboq mati. Mboq dengan saq ndeq lelah, mboq nikmati. Nah, mboq kehidupan akhirat saq selame-lame. Segerah tiang ndeq pikiran. Bu inget sangu saq ndeq iniq beq adalah Allah, nggih. Ie sangu saq abadi. Bu ajah ati niki terus berzikir, baik dalam solat maupun di luar solat. Ajah ati niki Allah, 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 letih terus. Adin ie yaq tetepan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq waktu saat pelungguh tiang saq kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui sopoq gerbang saq teparan aran sakaratul maut. Nah, sekedar niki mukadimah langan pembukaan selakar niki. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.